Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon iktha. Phre niphai thomkep arni Duarbagori constituency angkang Deithor Mini Stadium along MAC Voice Peace and Development ameipi ingnipon. Bangso rat ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM Kache Rongpipi pen chenglok MLA, MAC atum chetongdun. Bangso ameipi along bang pharo sose arat atum kaprek aparty pen che-osi BJP aphan jakong pangtangdunji aphan chepa-okdun. Phre niphai ingkoi ra sirkep arni MS Balipathar LAMPS kaparlo Govt Office of Dealer kadokave phli kep ra isi Govt Office of Dealer angkang ration card pangrumpet pen aphai suri ingkoi ra hini ra thomkep ra sirkep arat atum aphan Prime Minister Garib Awas Yojana Additional asang Balipathar LAMPS meiphu Kison Bey, chunbang Samson Timung lapen accountant Chandra Rongphar atum pen keron pangchengponsi Balipathar LAMPS under phli kep ra isi Govt Office of Dealer atum pen tame methang methang Govt Office of Dealer along PMGKAY Additional Rice asang rat atum aphan ronponlo. Bangso PMGKAY Additional Rice asang card holder atum aphan lin phopho akejoi pen ronponlo. Phre niphai ingkoi ra nerkep arni Dongmukak Forest IB along KSYC Dongmukak Area Council atum arpu kimi kachepekpon. Bangso arpu kimi kachepekpon along Ashok Ronghang aphansi meiphu chedon sar pen pekponlo. Lapen Abhijit Teron aphansi kongchunbang arpu sitame pekponlo. Bangso arpu kachepek amei along KSYC Howraghat Regional Council pen meiphu Longsidar Engleng, kongchunbang Edison Tokbi lapen penang an KSYC along klembangphu bangphi atum chetongdun.